Alors, c'est vrai, les ronflements dérangent et indisposent son conjoint pendant le sommeil sans conséquence. Mais c'est quelque chose qui est incontrôlable et indépendant de notre volonté. Se réveiller un bon matin et attendre ton conjoint se plaindre qu'il n'a pas bien dormi à cause de tes ronflements, ou son entourage se plaindre par rapport à tes ronflements de n'avoir pas bien dormi, quelque part ça fait mal et on se sent coupable. C'est indépendamment de votre volonté. Personne n'a jamais souhaité ronfler un jour dans sa vie. Donc c'est inattendu et c'est au fil du temps que tu deviens ronfleur. Alors il peut s'agir que auparavant tu n'étais pas ronfleur, au fil du temps tu deviens ronfleur. C'est dû à certains facteurs ou certaines causes. C'est à vous de lire. Alors c'est pourquoi si on a un nouveau conjoint ou un compagnon, de lui en parler ou de lui informer que chaque soir il pourrait assister à un concert de symphonie ou un démarrage de moteur. Ou d'un démarrage de moteur de camion. Au moins il est informé, il sait à quoi il doit s'attendre. Alors pour les ronflements, il n'y a pas vraiment un traitement comme tel. Sauf qu'il y a des alternatives ou des dispositifs avec certaines astuces qui pourraient vous aider à calmer ou à diminuer les ronflements pendant votre sommeil. Alors, pendant notre sommeil, les muscles du voie du palais et de la langue se relâchent. Du coup, il va légèrement obstruer les voies respiratoires. Quand il y a passage de l'air, comme la voie est obstruée, il y a juste une petite voie pour le passage de l'air. C'est pourquoi il y a vibration des tissus et c'est pourquoi on entend le bruit des ronflements. Au moment du coucher, levez votre tête du lit de 10 cm où vous pouvez rajouter un oreiller supplémentaire. Donc, c'est pour dégager les voies respiratoires et pour faciliter le passage d'air. Alors, utilisez les bandelettes nasales ou dilatateurs nasales. C'est une façon simple de garder les voies respiratoires. Elle se fixe à l'extérieur des narines et tire pour ouvrir les nez. Elle est vendue à vente libre dans la pharmacie. C'est ainsi qu'elle ouvrira les voies respiratoires et ça réduira votre ronflement pendant votre sommeil. Alors, sinon, vous pouvez trouver des bandelettes nasales ou un dilatateur nasal en pharmacie ou sur les sites internet. J'ai l'habitude de dormir sur les côtés. Lorsque vous dormez sur le dos, votre tissu de l'arrière de gorge s'affaisse et cause un resserrement de voie respiratoire. Alors, dormir sur les côtés réduit les risques de ronflement. Alors, il y a aussi des oreillers cales que vous pouvez mettre sur votre dos, derrière votre dos, et cet oreiller vous empêchera de tourner. Si vous avez l'habitude de dormir sur les dos, comme moi souvent je dors sur les dos. Pour éviter, c'est mieux de mettre un oreiller. Il y a des oreillers conçus spécialement contre les ronflements. Donc l'oreiller servira comme un câble, ça vous empêchera de vous retourner sur le dos. Vous pouvez demander à votre médecin ou à votre dentiste de vous prescrire un embout buccal anti-ronflement. Sinon, vous pouvez l'avoir en pharmacie ou en ligne. Alors, c'est un petit appareil qui s'adapte à votre bouche et il pourrait vous aider à réduire votre ronflement. Vous le portez pendant que vous dormez. C'est un outil qui permet d'ajuster les mâchoires, votre langue et votre palais. Du coup, il gardera votre bouche ouverte pour permettre le passage d'air ou dégager les voies respiratoires. Eh bien, ce qui est vrai, c'est un peu inconfort. Vous pouvez avoir un peu de désagréments au niveau de son d'inconfort. La salivation ou quelque chose, c'est à vous de voir. Limitez votre consommation de sédatifs. Les sédatifs, ce sont des somnifères ou tous les produits qui vous aident à bien dormir. Certains thés, il y a les thés, les somnifères, l'alcool. Parce que si vous prenez des sédatifs avant de vous endormir, il va du coup détendre le système nerveux et qui relâchera votre muscle. Et celui-ci va intensifier les ronflements. C'est pourquoi, si vous voulez vraiment réduire vos ronflements, c'est mieux d'arrêter les somnifères ou des boissons qui vous aideront vraiment à vous endormir profondément. Et il y aura vraiment un affaissement au moment des ronflements. C'est vrai, vous allez bien dormir, mais par contre, vous allez encore émettre des bruits, un son vraiment très bruyant de ronflement. Donc c'est ça. Alors perdez du poids ou quelques kilos. Parce que lorsque vous avez moins de tissu ou moins de graisse au niveau du nez ou de la gorge, il réduira votre poids. Réduisez ou arrêtez de fumer, car elle peut irriter ou inflammer vos voies respiratoires. Si vous arrêtez, vous verrez que votre ronflement va se barrer. Évitez de prendre l'alcool avant de vous coucher, parce que car l'alcool détend le corps, ce qui augmentera les risques de ronflement. Sinon, vous pouvez utiliser une machine PPC. Cette machine permet de stopper les ronflements
et vous permet de respirer pendant toute la nuit. Il est accompagné d'un masque qui va s'adapter à votre nez ainsi qu'à votre bouche. Et du coup, il va souffler de l'air pendant toute la nuit et aussi permettant de garder votre voie respiratoire ouverte. Il fera complètement le bruit de... C'est vrai, tout au début, vous aurez un peu de difficulté à vous adapter, mais au fil du temps, ça va aller. Et vous verrez que plus vous aurez une meilleure qualité de sommeil, et il réduira quelques conséquences dans la journée, telles que la fatigue, somnolence, maux de tête, vertige dans la journée. Certaines astuces que je suis en train de donner, si vous avez l'apnée du sommeil, ça peut ne pas marcher. L'apnée du sommeil, ce sont vraiment des personnes qui ronflent. Donc quand la personne ronfle, même les voisins peuvent attendre, ou dès que tu passes à l'extérieur, ou dès que tu passes au couloir, tu attends ces ronflements. Là, il faut vraiment un appareil spécifique qui va souffler de l'air au niveau du nez pour dégager les voies respiratoires. Donc, ce sont des astuces que vous pouvez essayer une après l'autre pour voir celle qui marchera. Mais les ronflements, ça je dois vous le dire, c'est quelque chose de chronique. L'essentiel, c'est de diminuer, c'est de réduire les bruits des ronflements pour apaiser votre sommeil ainsi que de votre voisine ou de votre entourage. Mais ce qui est vrai, il n'y a pas un traitement complet contre les ronflements. Il n'y a que des dispositifs, des petits appareillages que vous pouvez mettre ou certaines personnes peuvent dire non, prenez menthe, prenez ça, tout ça. Si vous n'avez pas l'habitude de ronfler et que, par exemple, vous avez une rhinite, rhume, sinusite ou des pathologies, là, ça peut vous aider. Parce qu'il y a certaines personnes, ils ronflent que lorsqu'il est malade, quand il a la toux, rhume, tout ça, c'est là qu'il ronfle. Là, ça peut marcher. Mais si vous êtes déjà un ronfleur à vie, ou en tout cas, même l'été, ça ne va pas vraiment marcher. Alors, les ronflements, en effet, n'est pas si grave, sauf qu'ils perturbent la qualité de notre sommeil, ainsi que de son conjoint ou de son entourage. Les ronflements, c'est un problème physique. Alors que cela ne vous dérange pas ou ne soyez pas gêné si vous êtes ronfleur. C'est indépendamment de votre volonté. C'est quelque chose qui est incontrôlable. C'est arrivé, c'est comme ça, que ça ne vous gêne pas. Ou si vous dormez chez les gens, vous arrivez à ronfler, c'est indépendamment de vous. Personne dans sa vie aurait souhaité qu'un jour qu'il puisse ronfler. Pour personne, beaucoup plus certaines astuces que je vous ai données, ils pourraient vous aider à réduire les ronflements pendant la nuit. J'espère que la vidéo vous a plu. Je vous dis merci et à très bientôt pour une nouvelle vidéo.